троллейбус Калиласка, предъявите проездные документы. Не забывайте также особо оплачивать проезд. Наверное, сумление пассажира. Лепший контролер. Разовые проездные документы можно набыть у водителя. Продаж осуществляется только на продуктах. Подчас контролю продаж не проводится. Сейчас. Состоять? Нет. Все, нельзя открывать. Уважаемые пассажиры, уступайте место для сидения инвалидам, пожилым людям, женщинам и пассажирам с детьми. Да поможите им при выходе с троллейбуса. Будьте взаимно вежливыми. Осторожно, двери зачиняются. Напоминок, завод. Уважаемые родители, детям запрещается управлять велосипедом на дороге без сопровождения совершеннолетних, кроме пешеходных и жилых зон, тротуаров, велосипедных и пешеходных дорожек. Берегите своих детей, учите их элементарным правилам дорожного движения.
Правильно. Центр молодежной творчества. لا يا عم انا مش كل حاجه ببعتها في وقتها، على فكره ساعات بقع بعدها بكتير او قبلها مش كل طيب برضه احنا ننزل بقى عشان اعد الدنانير دول حسب الراجل بس خلاص. أنا لازم احط صلي تاني. Уважаемые пассажиры, уступайте место для сидений инвалидам, пожилым людям, женщинам и пассажирам с детьми. Не поможите им при выходе с троллейбуса. Все взаимные. حبس نزل عليه غرامة. والله ما أعرف. ده اكتشاف مرة. إيه؟ دلوقتي شهرت في مرة من الباص دفع 50 دولار. أيوة. دنيا. تخيل دلوقتي. بقول لك تخيل دلوقتي. عايز تشوف محل ازاي؟ خلصت كده. كده؟ ازاي طبعا ما ينفعش تخبط له. ما ينفعش تخبط له في اي حته في الطريق. انت سامعني انا بقول لك ما ينفعش تخبط له في اي حته في الطريق، لازم في المحطات عشان ما يترازوش. اه 6 سنين يا معلم. ده في أول شهر. نايس. أيام هتعدي هوا. لا لا مش هكون كملت طبعا. انت كل ده بقيت فين كل ده؟ انت رحتوا بالسكوتر؟ رحتوا بالسكوتر؟ لا اتفخت.
حاول تقلع الجاكيت وانت جوه المول عشان لما تخرج تلبسه وما تحسش بفرق. خلاص احنا طالعين السوق المصري عادة. ليه كده يا صاحبي؟ دي مصر بلدنا. بلدنا هنا عادين بلد بلد أسوان. جدع انا فاكر ان اسوان دي يا جماعة لما حبيت أسوانيين زي مطلعين نعم بصراحة نعم أنا شكل مطلعين مساعدين.